Mai teie atu mahana e haʻapurorohia atu te mau pororaʻa poritita mana nō niʻa i teie māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi e piri mai ra ʻo tei haʻamanahia e te pū a te CSA, e faʻahaʻamanaʻo-noa-raʻa e tupu te hatuaraʻa mātāmua i te 22 nō ʻEperēra, e ono tāpura e horo: te Tāvini Huiraʻatira, te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, te Ora ʻĀpī nō Pōrīnetia, te Reo Manahune, e te UPR, l'Union Polynésienne Républicaine. Edouard Fritch, e maha faʻatere hau tei tītauhia i mua i te aro o te haʻavā parau, tītauraʻa i pāpaʻihia e Yves Conroy e ʻo tei tae roa i roto i te rima o te peretiteni teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Te tumu, tē faʻaʻohipa nei te hau fenua i te moni a te nūnaʻa nō te hororaʻa poritita a te Tāpura Huiraʻatira. Chiquita Teiva Daruzes, Mirko Vanfo. I Rikitea te peretiteni e te tahi mau faʻatere hau i te ʻāvaʻe Fepuare nei. Te parauraʻa i te reira vauvauraʻa nō te hau fenua i te ʻohipa i ravehia e rātou, i au ra i te ʻīrava ture 52 o te ture māʻitiraʻa, ʻōpanihia te hau fenua e tere maitaʻi i te huru ono ʻāvaʻe hou te māʻitiraʻa. ʻA tahi roa haere i Rikitea, haere mai tū nā nei te reo e paraparau nā tā te peretiteni te pō, haere hoa eo, e muri iho i te tua e te ʻōpanihia rā te māʻa. Mea ʻōpanihia e poro, e nā vai terā māʻa i ʻAufoʻou. Nō Conroy tāne, nā te nūnaʻa i ʻAufoʻou te mau tere o te hau fenua. Te tumu ia ʻoia i faʻatae ai hōʻē parau tītauraʻa i mua i te haʻavā nā Edouard Fritch e maha faʻatere hau: Jean-Christophe Bouissou, Heremoana, Tearii Alpha, Luc Faatau, Thierry Nounfat, rātou tei ʻāpeʻe i te peretiteni roto i te mau tere. Il y a vraiment abus. Et nous reprocher de faire notre travail, moi je pense que c'est un peu fort. On n'était même pas dans la période électorale. On était hors période électorale, c'était un déplacement qui était prévu de longue date pour qu'on aille rencontrer nos populations des îles. I tōna pae, ʻaita te peretiteni hau fenua i pāhono mai i tā mātou aniraʻa nō te fārerei. ʻUa utuhia ʻo Sarkozy, ʻaita tāna moni, tāna compte de campagne fāriʻihia, nō terā mea ʻua rave ʻōna, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa peretiteni, paraparau taʻata, e oti rā, haere, paraparau, paraparau nō te māʻitiraʻa. Hōʻē e rave rā teie, nō te aha e te faito teitei roa e faʻautuʻahia, e tātou rā, haere noa e tātou, ʻaita e fifi. Te tiʻaturiraʻa a Yves Conroy, ʻia ʻite te tōmite e hiʻopoʻa nei te mau haʻamāuʻaraʻa a te mau pupu e horo i te māʻitiraʻa, i te mau haʻamāuʻaraʻa. Mai te peu noa atu e tiʻamā tāna aniraʻa, e nehenehe te upoʻo tāpura e peʻe i rāpae. ʻOia, ʻaita te peretiteni hinaʻaro e pāhono i tā mātou mau aniraʻa, nā René Temeharo ia te reira e pāhono mai ia tātou. René Temeharo, e ʻere teie te peu ʻāpī, teie mau raveraʻa e ʻitehia nei, te reira hoʻi, haʻapāpū mai ʻoe, tē faʻaʻohipahia nei te moni a te nūnaʻa nō tā ʻoutou tau porititaraʻa. ʻUa ʻite ʻoe, nō te 3 nō te ʻāvaʻe ʻĒperēra i iritihia ai te tau porititaraʻa, nā te ture. E ʻite atoʻa mai tātou, teie mau faʻatere hau e tae noa atu te peretiteni, tē ʻōfaʻihia nei rātou nō te rave i te ʻohipa. ʻAita e manaʻo ra i roto i te puʻe tau, ʻeiaha rātou e rave i te ʻohipa, nō te mea tē ʻōfaʻihia nei rātou e te nūnaʻa, e te mau ʻōpuaraʻa ʻo tei faʻahaerehia atu i te tuhaʻa nō Rikitea mā, ʻua tārena-ʻē-na-hia mai te reira, e tītauhia faʻatereraʻa te hau fenua, e haere hiʻo te ʻohipa, tei hea atu ra te vairaʻa i te reira ʻohipa, e au atoʻa hoʻi te tītauraʻa atoʻa a te nūnaʻa, nō te mea e tītauraʻa atoʻa teie mai roto mai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire atoʻa, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te tahi mau faʻaotiraʻa, mai tā tātou e ʻite noa na, parau noa nei nō teie nei mau rāveʻa tīmāraʻa ānei rā ʻo tei ʻore i tupu, nō te mea ʻua fifi parau nō teie nei mau ʻōfaʻi, tā tātou, e rau noa atu ā, nō te reira vāhi, ʻaita mātou e haʻapeʻapeʻa ra tō mātou upoʻo, nō te mea, e nehenehe te reira tere, e tere nā te pupu poritita, e tereraʻa teie nā te hau fenua, nō te mea, mea ʻōfaʻihia rātou nō te rave i te ʻohipa, nō te mea ʻore hoʻi rātou e rave, e parauhia rātou emploi fictif. Teie nei ʻore nā rātou i haere atoʻa, e tītauhia rātou, tae hoʻi te mea, e topa mai niʻa iho ia rātou te mau uiuiraʻa, e nō te aha, faʻatereraʻa hau fenua, ʻaita e haere mai hiʻo. Nō te aha paʻi ʻoutou i ʻānoʻi i te parau o te haereraʻa e tāvini i tō tāua nūnaʻa ʻāvariraʻa i te mau ʻohipa, e te parau o te mau poropororaʻa i te taime pō? ʻUa ʻite ʻoe, muri mai i te hora ʻohiparaʻa, tiʻamāraʻa tō te reira taʻata e faʻanaho tāna parau, tātou nei i te fenua nei, mai te tau e te tau, ʻaita hōʻē pupu poritita i roto i tōna tere, tere nō te ʻohipa i mahana tātaʻitahi, tae noa te maororaʻa pō, e faʻanaho ʻoia i tāna hinaʻaro, e tiʻamāraʻa tō te taʻata tātaʻitahi, e tiʻa atu i mua i te nūnaʻa, nō te faʻanaho te tāuʻaraʻa parau i te nūnaʻa. Tā tātou hiʻo mai te reira vāhi, nō mātou rā mea pāpū maitaʻi, ʻaita mātou haʻapeʻapeʻa ra te reira vāhi, nō te mea, roto te tāuʻaraʻa parau, te parau ia nō te fifi o te nūnaʻa, e te mau rāveʻa e tiʻa e rohi nō rātou. E nuʻu ā tāua i roto i tā tāua tumu parau e inaha, tau matahiti, te moʻeraʻa, tē hoʻi faʻahou mai nei te tāvana tahito nō Māhina, Émile Vernaudon, i niʻa i te tahua, poritita. E piʻi iho ʻoia ia Sandra Leviagami nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te tiʻaraʻa atu nō te fārerei haere ia ʻoutou e te huiraʻatira nō Māhina. Émile Vernaudon tei tāvana mai nei Māhina, ʻua ʻite tātou 30 matahiti i te maoro, e ʻoia anaʻe te tāvana i māʻiti faʻahouhia e te nūnaʻa mai te fare tāpeʻaraʻa i te matahiti 2008 ra. Tōna mau manaʻo, tē uiuirohia atu nei te pae nei e Titaua Doom. Tē ʻite ra vau i teie mahana e te ʻohipa tāna e parau ra. Hōʻē ā huru, e te tāpura ʻohipa a te ʻāiʻa ʻāpī, gratuit i terā, tauturu i terā taʻata riri, parau nō te fenua, te parau nō te fare, hōʻē ā huru, hōʻē ā huru. Parau nō te ʻohipa. Nō reira vau i manaʻo ai e turu, e reira e parau noa e turu tātou, tā ʻoe i ʻite ra, mea turu pāpū, tē ʻite ra ʻoe teie nūnaʻa i te haʻihaʻi roa i ʻō nei, haere mātou nei i terā e parauhia. René Te Maharo, Émile Vernaudon, i niʻa ia i te tahua porititaraʻa, i piʻi iho i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, mai te reira iho ā, e tē māere nei ʻoutou i teie nei huru faʻanahoraʻa? ʻAita, ʻaita mātou e māere nei, nō te mea, tei roto noa ia rātou i te faufaʻa tahito, i terā tau e niniʻi noa mai te mau meri atoʻa, nehenehe tātou e hue noa te moni a te nūnaʻa. ʻIte mai tāua, i roto i te hiʻoraʻa nā mātou, tē faʻaineine nei rātou e te māʻitiraʻa tāvana ʻoire nō te tuhaʻa nō Māhina, inaha hoʻi ē, ʻaita e puʻe tau i toe mai nei mua ia tātou, e tomo atu ia tātou i roto i taua māʻitiraʻa ra. Nō teie mahana nei, tē parau nei mātou ē, e nehenehe te reira tā te nūnaʻa e hinaʻaro mai ra. Nō te mea, te moni a te nūnaʻa, mea tītauhia e tiʻaʻau maitaʻi, ʻia hue noa nō te hue, nō te mea tītauhia e tute te nūnaʻa, ʻaita mātou i reira, teie mahana nei. Te Ora Naho, e tāʻatiraʻa teie e ʻaro nei i te parau o te arutai māreva e tiʻa atoʻa mai nei i teie mahana i roto i te hōʻē rata haʻati e ani nei i te mau tiʻa e horo ra, e tē vai ānei ra tā rātou mau arataʻiraʻa pāpū nō te parau o tō tātou arutai māreva, 10 ʻīrava i haʻapāpūhia e rātou, mai te parau ānei o te ʻōpani roa raʻa i te mau pūʻohu ʻuraina, ʻaore ia te parau o te pārururaʻa i tō tātou mau ʻōtiʻa moana. Faʻaroʻo mai ia tātou, haere roa na tātou i te taime i te henua ʻEnana mā, i reira hoʻi, i Hiva ʻOa iho ā ra, i reira hoʻi, ʻua tiʻa atu na te député ʻo Maina Sage, nō te tahi mau parauparauraʻa i mua i te aro o te nūnaʻa mai tā tātou e ʻite nei ia, e tau poritita hoʻi ia teie, e terā pupu i tāna raveraʻa, e mai tā tātou e ʻite nei ia, e rave rahi taʻata i ʻāmui atu i roto i teie nei parauparauraʻa, e nō te faʻananea roa raʻa i teie nei tumu parau, fāriʻi faʻahou mai na tātou ia René Te Meharo, hoʻi mai na tātou nā mua roa i niʻa i te parau o teie nei tāʻatiraʻa, e ani nei ia ʻoutou te mau tiʻa e horo ra i te parau o te arutai māreva i roto i tā ʻoutou parau hororaʻa, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō te parau o te arutai, pārururaʻa i te parau o te arutai māreva, manaʻonaʻoraʻa teie nā ʻoutou, ʻaore rā e mea rave noa mai terā nō teie mau tau poritita? Piti matahiti teie nei, tē rohi maitaʻi-raʻa-hia te parau nō te pārururaʻa i te nātura. Nō te reira atoʻa teie nei ʻōpuaraʻa i hao i tae ra, nō te mea, ʻaita te peretiteni Édouard Fritch i hinaʻaro e hōroʻa noa te mau parau faʻatiʻa atoʻa nō te mau faʻanahoraʻa ʻāpī nō te tau, mā te ʻore e faʻatura te parau nō te nātura. ʻUa haʻapaʻari-atoʻa-hia te ture, nō te mea i teie mahana, hōroʻahia te mana i roto i te mau mūtoʻi ʻoire ānei rā, mau mūtoʻi farāni ānei rā, mau mūtoʻi Tahiti, ʻia nehenehe ʻoia i teie mahana e pāpaʻi haere i te mau tiʻa atoʻa e ʻore rā e faʻatura te parau nō te nātura i teie mahana. E rave rahi mau ture ʻo tei haʻapāpūhia i roto i te natinatiraʻa i te mau rāveʻa nō te fenua nei, i pihaʻi iho i te mau ʻoire, nō te ārairaʻa hoʻi tō tātou nei pārataito, nō te mea, te reira te fā mātāmua i vai nei i roto ia mātou, parau nō te fāriʻiraʻa rātere, mea tītauhia e tātou ʻia faʻanaho ʻāmui te ʻohipa, nō te mea, te reira te tahi fā mātāmua e monihia ai te fenua i roto i te fāriʻiraʻa rātere. Te parau o te mau pūʻohu ʻuraina, tē ʻite faʻahouhia nei teie nei pūʻohu, ʻaita ānei e nehenehe e haʻamau roa, e faʻaʻore roa i tōna parau ananahi? Tei roto ia i te ʻōpuaraʻa, mea ʻite mai ʻoutou, e ʻere nō te hōʻē noa faʻanahoraʻa noa, mea tītauhia e hiʻo ʻāmui te rāveʻa nō te monoraʻa iāna. I roto i te faʻanahoraʻa e rohia, ʻaita hoʻi e rāveʻa ʻē atu, te haereraʻa hoʻi i reira te faʻaʻore roa raʻa i te reira mau faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua mātau tō tātou nūnaʻa i te reira faʻanahoraʻa, ʻua ʻōmuahia mai te tahi mau rāveʻa riʻi noa, e ʻite mai tātou i te mau tau i muri, e nohonoho maitaʻi roa atu te reira faʻanahoraʻa nō te faʻaʻoreraʻa hoʻi te reira mau rāveʻa riʻi tā tātou e ʻite nei, mea viʻiviʻi nō tō tātou nei fenua. Parau atu haʻatāmāʻaraʻa i tā tātou mau tamariʻi, te māʻa nātura, te reira atoʻa te tahi. Nō te mea tō tātou atoʻa e fifi atoʻa i te reira vāhi, nō te mea, mea moni tā tātou māʻa, ʻaita e ravaʻi maitaʻi atoʻa ra te faʻanahoraʻa o tā tātou iho mau māʻa, mea tītauhia e faʻanaho, teie mau pū tā tātou e faʻanaho nei nō te ʻohiraʻa mai te mau māʻa nā roto i te kai hotu rau, tei faʻanahohia mai e mātou, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, haʻatoparaʻa i te moni o te mau māʻa, ʻia nehenehe tā tātou mau tamariʻi, nā tō te faʻanahoraʻa nei rā teie nei mau ʻoire tā tātou, ʻia hoʻo ʻōhie mai teie nei mau māʻa, tē ʻimihia nei te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻahoʻi mai tā tātou nei mau māʻa i roto i te mau mereti māʻa tā tātou mau tamariʻi. Te parau o te mau ʻōtiʻa moana, ʻa tūtū noa ana hoʻi tōna parau, tei reira atoʻa te tahi manaʻonaʻoraʻa nā ʻoutou? E nei, nō teie nei, ʻua manaʻo vau e manaʻonaʻoraʻa ʻāmui teie nā te huiraʻatira o Pōrīnetia, ʻia pāruruhia ʻoia, ʻia faʻanaho maitaʻihia te parau nō te ārairaʻa, pārururaʻa ia tātou, i roto i tō tātou nei moana. E faʻanahoraʻa atoʻa nō te ārairaʻa atoʻa, te mau tāiʻaraʻa atoʻa i ʻitehia nei, e rave rahi atoʻa tō rāpae haere mai nei, e tāiʻa i roto i tō tātou nei moana. Pārururaʻa, ʻia vai noa te parau nō teie nei pātere māʻa i roto ia tātou, nā mua roa, ʻia faʻanaho maitaʻihia ra, nō te mea mai tā tātou i ʻite, te pae avatea nei, ʻua ʻāvarihia te tahi pahī ʻāpī, nō te mea, ʻua moana noa i te hau fenua, te tautururaʻa, nō te tātararaʻa i te mau tute faʻaʻōhieraʻa i te mau fatu teitei nō te fenua nei, ʻia faʻanaho te parau nō te tāiʻaraʻa i roto i tō tātou nei moana, e tītau atoʻahia hoʻi ia te tahi mau ʻāpeʻeraʻa rāveʻa nō rātou, e nehenehe tātou e amo atoʻa te reira hopoiʻa, nō te pāhonoraʻa i te mau aniraʻa a te huiraʻatira nei rā, ʻaore rā, nō te ara mai, nō te parau nō te hāponoraʻa tā tātou mau iʻa. Mau rāveʻa rito te reira faʻahoturaʻa ʻohipa atoʻa i roto i tō tātou nei fenua, te mea ia tā mātou e ʻoaʻoa nei i teie mahana nei. Te parau o te uto, nō roto mai te nātura, te mahana ānei, te mataʻi ānei, te tai ānei, fānaʻo ra tātou i te reira, nehenehe ānei e tohuhia e fānaʻo ā tātou i te reira, e hānere i te hānere, e ʻeiaha noa rā mai tā tō porapora noa, e fānaʻo ra i teie mahana. E ʻohipa hiʻo-ātea-hia mai te reira. Nō te mea ʻua hōroʻahia te faʻanahoraʻa atoʻa nā roto nā mua i te mau pū a te hau nā mua, ʻua faʻaotihia e te peretiteni, ʻia faʻanaho nā mua te mau pū a te hau fenua, te reira mau rāveʻa, nō te faʻaitiraʻa te mau haʻamāuʻaraʻa atoʻa nō te uira nei rā. E ʻua faʻanaho-atoʻa-hia te parau nō te mau pereʻoʻo tō tātou, ʻua faʻatopahia te tute i niʻa i te mau pereʻoʻo uira tā tātou, ʻua faʻatopa-atoʻa-hia te tute nō niʻa i teie nei mau rāveʻa ito mahana, e nuʻu atu ā te mau faʻanahoraʻa, nō te mea, te reira te rāveʻa nō te tau haere mai nei. Parau mau, ʻeiaha tātou e moemoeā atoʻa, eʻita e haere hānere nui te hānere te mau faʻanahoraʻa nō te tau, nō te mea, tē vai nei ā te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī e tae mai i te mau matahiti haere mai nei, e tītau atu e tātou e piri atu i te faito e 90 nui te hānere, manaʻo nei vau ē te reira te fā mātāmua e tītauhia te hōʻē fenua, mai te peu e hinaʻaro ana i tōna tiʻamāraʻa nā mua roa. Māuruuru maitaʻi, René Temeharo, i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō. Māuruuru maitaʻi. ʻIritihia nā piha māʻitiraʻa e 237 nō nā ʻoire e 48 nō Pōrīnetia i te hora 8 i te taime poʻipoʻi tae roa i te hora 6 i te ahiahi, ʻa taʻa noa atu ai nō nā ʻoire e vaʻu e haere roa ia i te hora 7 i te pō, e nō Popora i te hora 8 ia i te pō. Hoa here mā, hou tātou ā taʻa ʻē roa atu i parau hopeʻa ia ʻōpaniraʻa i teie nei veʻa nā tātou.